Bo kaham, bo hamya, bo kaham, bo hamya hwnlaimang bisi kwdwkma romwi chongmari yasi sulai chini thinangni hamkrai bo khainai hwnwi bono waisa, bono waisa khe swlailai phaimani. Tabukbo nukjak tongo, phiyaba hani bwsa hwnjaknai Tiprasa kami amchaini lamarok tabukbo swlaijakya, swnamjakya. Watwi jora hwnkhe khetoni harpek hai pekjak. Maising jora hwnkhe Rajasthanni hasing haduli hai dobon dobon kobonjak. Amtwi hai Tiprasa hasteni kwbangkuk Tiprasa amchaiono nukjak kugo. Amtwi hai jwngjal wngwi tongwi manjakya wngwino Ambassa to Marachara road block lama hamya wngwi jolilai lukurok lama kasulaimani mangpili kasai phaijakha Tripuri khorango. Khwnai naidi borok tangwi kasulaikha. Chwng gari gurani subida kwrwi, borok rom romwi phikungo ba bawi chwng gari rwktharwi thana nango. Chwng khub kosto khlai chwng i lamani bagwi chwng chole maya abre. Kosto khlai chwng bukiwi i lama himnani khe harpek, lama kuthuk kuthuk, chwng prai kosto mankha, bahut din dhore bai chwng asai tongo i lama wngano hwnwi, tini porjonto i lama wngya. Chwng asai tongo bongni bo bridge jora twi khlaiwi lama wngwi chwngno khai bad riwi tono. Chini koyek gor khai chwng lamani kuno subida kwrwi. Nok mannai bo gari gura tubuwi it rwkai maya, cement rwkai maya, kamla nanai, o nok manmani rang arono paio. Oboni bagwi chwng tini i lamano kasujago.